pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ayna wow! Inruarmo met dagiti naidulin a gamitmo, Shasha, anakko. An-anuem dagita aya? Labaak man ta itedko ketdi kadagiti agkasapulan, Tatang. Ay wen, nasaysayaat pay. Sayang no madadael laeng dita. Wen ngarud, Tatang, sapay naggapu idiay abroad ti dadduma. Dalusam laeng a nasayaat. Iti kasta, presentable no itedmo. Wen, Tatang, ipostkonto iti Facebook. Ala, panawanka pay ngarud. Mapanak iti ayan ti kumparek, ta mapanko man sarungkaran. Sige, agan-annadka, Tatang, a. Agawidkayo a dagus. Amangan kunak no planoyo manen ti agsiat idiay. Lumabasak man, nakong. Ay, mabiit laeng, Nana Imelda. Adda kadi ibagam? Adu ti gamitko a saan a maus-usar ditoy. Amangan kunak no adda magustuanyo. Ay, pasensiakan, nakong, ngem awan met ti ibayadko kenka. Ayna wow, libre laeng dagitoy, Nana. Libre? Wen, Nana, ipadawatko laeng ta sayang met no saan a mausar. Ala, agpilikayon, ta no adda mabati, ipostko iti Facebook. Sapay madlaw a kabarbaro ti dadduma. Saan pay ngamin a nausar ti dadduma dita. Agpilikayon iti dua, Nana. Dua laeng a, tapno adda met maala ti dadduma. Adda kadi rice cooker dita, nakong? Adda, Nana. Adda pay kartonna. Alaenyo met laengen toy clip fan, Nana. Naimbag laeng nga adda usarenyo. Rabiin, Lenny, baket. Maturogka ketdin. Saan a ta cellphone-mo ti dumdumogam dita. Adda ngarud ur-urayek, lakay. Ayna wow. Ania manen ti ur-urayem? Adda ka-chat-mo? Ur-urayek ti i-post ti kalugarantayo. Adda kano ket i-postna a libre a gamit ita a rabii. Asino a kalugarantayo? Ni Shasha nga ex-abroad a. Amangan kunak no ipadawatna dagiti imported a gamitna. Dayta ti ibagbagak. Naessemka iti libre. Ay, wen a. Diak ilibak. Libre, kunam man. Umunaak ngaruden a maturog. Kitaem a, dimo unay ti agpuyat, ta ammom met nga adu pay ti maaramid idiay talon. No adda umay mangala iti itemda, itedyo lattan, Tatang. Kitaenyo a naimbag a, ta nasuratan amin dagita iti nagan. Gasem man dayta nga ipadawatmo, anakko. Saantay met laengen a mausar dagita, Tatang. Adu met gayam dagidiay. Ay, adda umaw-awag kenka, anak. Asino dayta? Ni Lenny a kalugarantayo, Tatang. Sungbatam ngaruden, amangan no napateg ti ibagana. Idi pay rabii a kulkulitennak, Tatang. Kayatna ngamin a sukatan ti intedko a bag kenkuana. Ania? Kayatna a sukatak iti electric fan, ta isu kano gayam ti kasapulanna. Ania? Adda ita, ineddepnan. Isu a diakon na-replyan ti textna ken chatna, agraman tawagna. Hay, makapadismaya ti mangted iti tao a kas kenkuana, Tatang. Mapanak man iti ayan da Shasha, lakay. Ayna wow, apay iti ayan da Shasha? Mapanko laeng alaen ti free itemko idiay balayda, lakay. Ania free item manen dayta? Basta mausar a. Aniaka la ketdin? Agawaam ngarud tapno matulongannak. Sumurotkanto laengen idiay talon no naalamon. Wen, lakay. Dika madanagan. Sumurotakto idiay talon. Alaek laeng ti para kaniak, ta amangan ketdi no itedna iti sabali. Daytoy ti para kenka, Mare Leni. Ay, nawaw. Imbagak met nga electric fan ti kayatko, Mare. Isukatko koma dayta a bag iti electric fan nga in-post mo, Mare. Adda sabali a nakaala iti electric fan, Mare. Ay, nawaw. Nag-text-ak met kenka a dagus, Mare. Ti kunak ket isukatko ti naalak a bag iti electric fan, ta isu ti kasapulanmi. Pasensiakan, Mare, a. Ngem saan a mabalin ti kasta. Na, an-anuek ngay ngarud dayta a bag? Sika ti pinilik a pangtedan iti dayta a bag. Sa ita, kasta pay laeng ti ibagam? Pakan-anok koma ti daan a bag? Ex-abroad ka, adu ti kuartam, ngem dayta bag ti itedmo kaniak? Old fashion met ngarud. Ay, no kasta met laeng gayam, dika latta koman nagkom-comment iti post ko tapno naitedko kadagiti deserving. Di wen laeng. Saankon nga alaen dayta a bag. Kukuamon. Sayang laeng ti orasko nga immay. Apay daydiay? Ay, diak man ammo ken Mare Leni, Tatang. Isu la ngaruden ti maikkan. Isu pay ti kasta. Dina met innala ti bag nga itedmo koma kenkuana. Wen a, ta saan kano nga isu ti kasapulanna, Tatang. Old fashion kano daydiay a bag. Uray saan met. Natibkerto pay daydiay. Ay, nawaw. No kasta met la gayam, saan koma a nagkom-comment iti post mo. Ket no isu ti nag-comment a type na kano daydiay a bag. Idi nakitana ti electric fan, sabali metten ti ibagbagana. Ay, isu pay ketdi dayta a pagsaksakitan ti ulok. Ay na, dayta ti rigatna no maminsan. No asino pay ti maikkan, isuda pay laeng ti adu ti reklamona. Pudno la unay, Tatang. Ay na, no ammok laeng a kastoy ti mapasamak, intedko laeng koman iti sabali dayta a bag. Madinsa met ti mood mo, baket. Agraman ruot mairaman payen iti ungetmo. Makapasar met ngamin daydiay a Mare Shasha, lakay. Apay met? Kundi ited kano met kadagiti agkasapulan, ngem kayatna laeng gayam ti agpasikat iti Facebook. Ay, nawaw. Ania? Imbagak laeng met a no mabalin ket tay electric fan koma ti itedna. Uray awanen ti bag, ta electric fan ngarud ti kasapulanta. Okay. Saan kano a mabalin ta naitednan ti electric fan. Di innalam latta koman ti bag? Diakon innala a. Saanak nga interesado iti daydiay a bag. Dika ketdi agyaman ta adda itedna kenka. An-anuek koma ngay daydiay a bag? Saan met ngarud a branded. Old fashion pay. Huy, makaparurod daydiay nga ex-abroad. Ay, nawaw. Adda met gayamen rice cooker yo, Nana Imelda. Ay, wen, inted piman ni Shasha dayta. Agraman ta Cliff Panko. Ni Shasha nga ex-abroad? O, wen, isu laeng met ti agnagan iti Shasha ditoy lugartayo. Ni Shasha nga ex-abroad a mahilig a mangiwaras iti old fashion a gamitna? Ania? Pudno met, Nana. Ammoyo kadi, inikkannak met iti old fashion a bag idi napalabas a lawas. Ngem, diak inawat, ta an-anuek koma ngay ti old fashion? Ay, unaykan, Leni. Inawatmo latta koma a. Ay, nawaw. No awatek, isu pay ketdi a pasali idiay balay. Ay, dika pay ket agyaman ta adda itedna kenka. No kasdiay met laeng nga old fashion, uray saanen a mangted, Nana. Tinola a manok para kadakayo, Shasha. Agyamanak la unay, Nana Imelda. Awan aniaman, Nana Kong. Kayatko laeng met ti bumawi, ta inikkannak met iti rice cooker. Saanakon a marigatan nga agluto. Naimbagkayo pay, Nana. Maapresiaryo unay dagiti simple a banbanag. Gapu ta isu ti rumbeng. Sa maysa, mausarko met dagiti intedmo. Adda ngamin ti dadduma dita nga adu ti saoda, Nana. Ay, wen. Malagipko. Addan sa met diyo nagkinaawatan ken ni Leni. No kasta, Nagistoria kadakayo daydiay a babai, Nana? Wen, mahiligka kano a mangted kadagiti old-fashioned a gamit. Ay na, talaga a makaparurod ti ugali daydiay a babai. Saan laeng a napatgan ti kayatna. Kasta metten ti is-istoriaenna. Saan nga amin a banag ket masapul nga istoriaem, sika, Leni. Ay, nawaw. Naistoriak laeng ti napasamak, ta kayatko a maksayan ti sakit ti nakem a rikriknaek. Nasayaat ngarud ti kasta nga ar-aramidem. Naimbag ni Shasha, ta adda maitedna a gamit kadagiti kalugarantayo. Makatulong pay. Sika ngay? Ngem old-fashioned met. Awan lat ibagam no di old-fashioned, old-fashioned. Ala man ngarud, aramidem man ti kas iti ar-aramidenna no talaga met laeng. Adda pay met gayam nabati a sapatos, anakko. Sapatos? Dagiti iduldulinmo a sapatos, a. Ay, wen nga agpayso. Sige, iruaryo, Tatang, ta i-postko. Ania ngata no i-display-m laengen dita ruar? Kas iti ar-aramiden dagiti tattao iti sabali a lugar. I-display-m dita ruar ta mangala ti kayatna a mangala. Ay, wen ania. Nasaysayaat nga agpayso ta napanunotyo, Tatang. Saanakon a mabannog nga agpicture. Ay, wen, saanka pay a ma-stress. Ay, pudno la unay, Tatang. Nalabes ti stress nga impaay daydiay a Leni kaniak. Diak kayat a manayonan pay, Tatang. Para laeng iti electric fan ken bag, nagadun a sasawenna. Dimmagasak iti ayan da Shasha itay, ket nakitak ti adu a sapatos iti paraanganda. Libre kano, isu a nangalaak iti maysa pares. Ay, nawaw, ania koma ita no libre, Nana Imelda? No kayatmo, mapanka met agpili. Panagkunak ket same size kayo met. Naa, saanen, Nana. Agingga kadi ita ket nasakit ti nakemmo ken ni Shasha. Nasakit ti nakemmo ta dina inted ti kayatmo. Kabaelanmi ti gumatang iti electric fan no kayatmi, Nana. Madi laeng ti riknak, ta kundi ited kano met kadagiti agkasapulan, ngem pilpilienna met gayam ti ik-ikkanna. Talaga laeng ketdi a kayatna ti agpasikat, Nana. Limmabas ni Leni iti paraangantayo itay, ket kasta unay ti kusilapna kaniak. Diyo lattan ikaskaso, Tatang. Agkusilap agingga a kaykayatna. Awan bibiangko kenkuana. Uray is-istoriaennaka kadagiti kalugarantayo. Agistoria agingga a kaykayatna. Bagina met laeng ti ibabainna iti kasta nga ar-aramidenna. Sabagay met ketdi a. Diyo sayangen ti orasyo iti kakasta a klase ti tattao, Tatang. No adda mangmangegyo, dedmaenyo laeng, Tatang. Iti kinaadu ti mabalin a masabatko ditoy dalan, sika pay laeng met ti nasalawko. Ay, nawaw. Awan maaramidam, ta dalantayo met amin daytoy. Papansinka la unay met. Na, ag-move on kan, Mare. Makabulanen ti napalabas sipud nagapata. Ngem agingga ita, ket nasakit ti nakemmo kaniak. Saanak a masayangan iti old-fashioned a gamit nga it-itedmo. Ay, nawaw. An-anuek ngay ti old-fashioned? Lawlawagek laeng a, Mare. Nag-comment ka a type mo daydiay a bag. Isu a sika ti nangtedak. Para kenka koma daydiay a bag, ngem nadismayaak iti ugali nga impakitam kaniak. Talaga nga awananka iti bain, sika, Leni. Dua a bulanen ti napalabas. Dua a bulanen. Ay, nawaw. Apay a kasta manen ti panagsasaom kaniak, sika, Rico? No adda intedda kenka, agyamanka. Dika agbalin a napili, ta nakababain. Nangruna pay ket libre. No ti bag nga it-ited ni Shasha ti dakdakamatem, old-fashioned daydiay a bag, lakay. An-anuek ngay ti old-fashioned a bag? Ania nga old-fashioned met nga ibagbagam dita? Sika la ngaruden ti maikkan, sika pay laeng ti kasta ti panagsasaona. Husto laeng ti inaramid ni Shasha. Dina inted ti electric fan a kayatmo ta dakes ti ipakpakitam nga ugalim. No agsasaoka, kasla ammom met amin. Ammom, Leni, Ti kakasta a bambanag ket maapresiar ketdi koma. Ta saan nga amin ket kas ken ni Mari Shasha a managparabur. Ay, no siak ni Shasha, ket kasta ti ug-ugalien ti maikkan, ay, madismayaak la ketdi a mangted. Ay, nawaw! No adda ited ti kaarrubam, agyamanka. No dimo kayat, makisaritaka a nasayaat. Dika agbalin a napili wenno agin-aarte. Nangruna pay no ammom met a libre. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Nagadu metten ta kayo ken nateng a binagkatmo, Tatang. Ay, kapilitan a, anakko. Ta masapul nga iyawidko ditoy balay. Sayang met a no ibatik laeng idiay. Wen a, ngem kontrolenyo koma, Tatang. Iti kasta nga edadyo ket saan a nasayaat nga agbagbagkatkayo iti nadadagsen. Ita laeng met manen, anakko. Ay, wen gayam, mapanmo alaen ti karne ti baboy nga inordermo ken ni Auntie Minda. Ay, nawaw. Natuloy gayam a nagpartida, Tatang? Wen, iti paraanganda ti nagdalanak itay. Ay na, nagadu ti tao idiay balayda. Awan met ngamin ti text ni Auntie Minda kaniak, Tatang. Ay, ket nalipatanna laeng siguro, a. Ta busy-da ngamin idiay. Wenno saan, amangan no awan load-na. Sige. Mapanko alaen inton madamdama, Tatang. Anusam, anakko. Ay, alaek koma itay. Ngem awan met ti ikastak a mangiggem. Ta adu met a kayo ken nateng ti binagkatko. Okay laeng, Tatang. Adtoy ti karnet baboy nga ordermo, Adelfa, anakko. In-reserve-ko. Agyamanak la unay, Auntie Minda. In-freezer-ko itay, ngem saan a timmangken. I-freezer-monto latta no sumangpetka, tapno saan a madadael. Wen, Antay, pasensiakayo no ita laeng nga immayak. Ti ammok ngamin ket naipospon ti panagpartiyo. Simmardeng ngamin ti tudona, anakko. Saanka met a na-text-an a ta awan met load-ko. Naimbag laengen a ta ditoy balay ti nagdalanan ni tatangmo. Agyamanak manen, Antay. Anusanyo nga urayen ti bayadko, a. Wen, okay laeng. Awan ti parikut dita, anakko. One week met ketdi, a. Agpakadaak ngaruden, Antay. Ay wen, agan-annadka met, anakko. No adda am-ammom a kayatna pay ti agorder, ibagam nga adda pay extra a 5 kilos ditoy balay. Sika met gayam dayta, Mari Adelfa? Sadino ti naggapuam? Iti ayan da Auntie Minda, Mari Lucy. Ania ngay dayta nakasupot nga imetmo, Mare? Karnen sa met ti baboy dayta? Wen, Mare. Fresh ti makitkitam a karne, Mare. Kaparparti laeng ita nga aldaw. Ay, nawaw. Nagpartida gayam. Mano ngay ti per kilo, Mare? Kas iti sigud, Mare. Nalaka pay piman. Sayang dayta. Adda extra a 5 kilos, Mare. No kayatmo, Mapanka iti ayan da Auntie Minda. Imbagana kenka, Mare? Wen, Mare, no siak ti sika, mapanka a dagusen, tapno dika maun-unaan. Ay, wen man, agsaganaak ngaruden, ta mapanak gumatang. Mayat dayta ta fresh, Mare. Ken makasiguradotayo a nadalus ti naggapuanna. Nakunam pay, Mare. Ayan manen ti jacketko, Victor lakay? Na, adda ita ni, aw. Dimo makita dayta? Ha? Ay, nawaw. Ay, wen gayam. Pasensiakan. Sadino ti papanam aya? Adda la biit mapanko alaen iti ayan da Auntie Minda. Ania manen? Pangrabianta, a. Nagpartida kano iti baboy, ket adda pay 5 kilos nga extra. Gatangek ti 2 a kilo. Mayat daydiay a maisigang, nangruna pay ita ta matutudo. Adda pagbayadmo? Ha? Utangek pay laeng a lakay. Awan met ti cash on hand ko. Sus. Alaem daytoy 1,000. Dayta ti tangdanko. Bayadam ta nakababain met no utangem manen. 2 a kilo ti gatangem, Lusay? Wen, Auntie, diyo met imbagbaga nga agpartikayo gayam. Wen, a, ta order met aminen. Adda laeng 5 kilos nga extra, ta adda ti nangi-cancel iti orderna koma. Inton sumaruno, bagaandakto met, Auntie. Ay, wen, agpartikami manen inton sumaruno a bulan. Mangi-reserve kayo manen iti 2 a kilo para kaniak, Auntie. Okay. Ilistayo a sigud tapno diyo malipatan. Ay, wen. Sige, mabiit la ngarud ta alaek ti 2 a kilo a gatgatangem. Adtoy ti bayadko, Auntie, tapno maitedyo met laeng ti sukli. Agrubbuatakon, Adelfa, anakko. Mabiit man laeng, Tatang. Nay, adda kadi ti ibilinmo, anakko? Pagnaanyo, iti ayan kadi da Auntie Minda? Ay, saan. Iti shortcut tapno nabibiit a makadanonak iti papanak. Ay, okay ngarud, Tatang. Ipaw-itkonto laengen ken ni Mari Lucy ti bayad ti baboy ni Auntie Minda. Napansa met idiay garden daytay. Nakitaka limmabas iti paraangantayo. Sakto, Tatang. Padaanak no lumabas iti paraangantayo. Ipaw-itko kenkuana, ta isun ti mangidagas ken Auntie Minda no agpasentro la ketdi a. Wen a, saludsodem pay tapno makasiguradoka. Nakababain met a no saan met gayam nga agpasentro ket ipaw-itmo pay laeng ti bayadmo. Wen, Tatang, dikay madanagan. Nalaka met ketdi a kasarsarita daydiay a kumarek. Lumabasak, Mari Adelfa. Mabiit man laeng, Mari Lucy. Itay pay a padpadaananka. Apay kadi, Mare? Adda kadi trabahom inton bigat idiay sentro, Mare? Adda, Mare. Siak ti agbantay iti puesto ti kabsatko inton bigat. Ngem 2 nga oras laeng. Ay, no kasta ngarud, ipaw-itko kenka ti bayad ti karnet baboy nga inutangko ken Auntie Minda. Ay, wen a, Mare. Awan parikut dita. Agyamanak la unay, Mare. Itedmonto kenkuana daytoy nga envelope, Mare. Annadam ta kuarta ti linaonna dayta. Wen, Mare, dika madanagan. Siak ti makaammo. Ay, nawaw. Apay nga itaka laeng a simmangpet sika, Lucy? Kua ngamin, Victor lakay. Ania? Ti kunam kaniak ket 2 oras laeng nga agbantayka idiay palengke. Itay alas 11 koma pay nga addaka ditoy, Lucy. Ania't orasen ngay? Alas 5 iti malem. Ita laeng ti isasangpetmo. Dimmagasak ngamin iti ayan dagiti kukumarek, lakay. Naa. Dimo ibaga a nakisugalka manen. Kinapudnona, nakiay-ayamak, lakay. Oh, di insugalmo ti inted ni Manang a tangdanmo? Awan ngaruden, naabakak, lakay. Ay, nawaw ti kasta. No inggatangmo koma iti bangus, di adda koma ti naimas a sidaenta. Dinak sermonan a lakay. Nalpas met laengen. Naabakakon. Saan metten a maisubli daydiay. Ay na, Apo aya. Sakit ti ulo met a kanayon ti ipapaaymo. Kumustakayon, Auntie Minda? Nasayaat latta met, Adelfa, anakko. Ita laeng a nakitaka manen, makabulan a dika nakita. Nabisiak ngamin, Auntie. Ay, wen gayam. Kasano ngay diay bayad ti karne nga innalam idi, anakko? Makabulanen ti napalabas. Nabayagen a sindayo daydiay, ngem agingga ita di pay nabayadan. Ay, nawaw. Apay saanak pay laeng a nakabayad iti listaam, Auntie? Ket wen met, anakko. Awan met ti inyegmo a bayadmo. Ti tulagan ket makalawas laeng ti utangmo. Adda ti impaw-itko ken Mari Lucy, Auntie. Kaano pay? Nabayagen daydiay a, Auntie. Naa, awan met ti inted ni Lucy kaniak. Ay, nawaw. Amangan met no imbulsana ti bayadko koma, Auntie. Makapaistres met dayta a Lucy, Tatang. Ay, nawaw. Apay ni Lucy, anakko? Dina met gayam inted ken Auntie Minda ti bayad ti karne nga inutangko. Naa, ket no idi pay napalabas a bulan daydiay? Dayta ngarud, Tatang. Kuna met ni Auntie a diak pay nakabayad. Ay, dimo imbaga aya nga impaw-itmo iti kumarem? Isu ti imbagak itay, Tatang. Nasken a makasaritak dayta a Lucy. Dimmagaska koman a iti ayanda itay. Awan ti tao dita balayda itay, limmabasak. Ay na, narigat ti kasta. Sika pay ketdi a ti mapasubo. Wen ngarud, Tatang, pasubo met dayta a Mari Lucy. Mangipaspasuboka met, Mari Lucy. Ay, nawaw, mangipaspasubo met a sasawem sika, Adelfa. Kunak man no intedmo ti bayad ti karne nga utangko ken Auntie Minda. Ha? Kinasaritanak ni Auntie Minda itay. Awan kano ti inyawatmo kenkuana. Ay, kua, Mare. Kastoy ngamin. Idi impaw-itmo diay kuarta. Ania ti rasonmo? Naregregko, Mare. Naregreg ta rupam. Kasano a maregreg ket naka-envelope daydiay? Dika madanagan, Mare. Bayadakto. Siak ti mangbayad iti utangmo ken ni Auntie Minda. Ay, wen a, rumbeng laeng, Mare. Siak pay laeng met ti ipasubom, Mare. Talagaka met sika, Lucy. Apay kadi manen, lakay? Pangngaasim kadi a, ta dika agunget. Agraman ti kuarta nga impaw-it ti kumarem kenka, napanmo ketdi insugal? Kasano a naammuam, lakay? Kasano a naammuam nga insugalko ti kuarta? Nagsaritakami ken kumarem itay, ket malagipko a napanka nakisugal kadagiti kumarem idi napalabas a bulan. Ammok lattan a kuarta ti kumarem ti dadduma nga impaabakmo idiay. Ah? Ay, kua, lakay. Pangalaam ngayen iti bayadmo ken ni Auntie Minda? Ay, ket umutangakton a iti lending, lakay. Dayta ngamin, naturedka a mapan mangisugal iti saanmo met a kuarta. Ay, nawaw! Ayanna ngay ti bayad ni Adelfa nga impaw-itna kenka, Lucy? Ay, kua, pasensiakayon, Auntie. Nangip-ipanam iti kuarta. Siakto ti mangbayad inton umay a lawas, Auntie. Urayek laeng nga ag-release kami iti lending. Apay ngamin a dimo inyeg a dagus? Kammalik daydiay, Auntie. Nailawlaw-anak. Ay, ipasubom ti kumarem iti kasta nga ar-aramidem. Pasensiakayo manen a, Auntie. Basolko. Basolko no apay a saan a nakabayad ni Mari Minda iti aldaw a nagtulaganyo. Ala, urayek a. Siguraduem laeng a maitedmo inton umay a lawas, Lucy. Wen, Auntie. Sigurado dayta. Nag-release kayo kadin, baket? Marilisan kami pay laeng ita, lakay. Kitaem a. Amangan no isugalmo manen ti utangem a kuarta. Saan, lakay. Ibayadko ken Auntie Minda daydiay a kuarta. Rumbeng laeng a. Nabulananen daydiay nga utang. No apay met a dimo nalaglagip. Nalipatak ngarud, lakay. Iti kinabayagna ket naawan iti panunotko. Hay, imbes a diak kayat ti umutang iti lending ket napilitanakon. Ala, makisugalka manen. Saanen, lakay. Diakon kayat. Agsaganaka ngaruden no marilisankayo ita. Idiretsom ngamin nga ibayad ken Auntie Minda, tapno malpasen dayta nga utang. Adtoy ti bayad ti utang ni Mari Adelfa, Auntie Minda. Nasayaat met ta inyegmo met laengen. Pasensiakayon, Auntie. Inton maminsan, dika agbalin nga agraraman, a? Ah? Ania? Dimo gastusen ti kuarta a saanmo met a kukua. Nakabayadak metten, Auntie. Apay a kasta pay laeng met ti ibagayo kaniak? Gapu ta saan a nasayaat ti kasdiay nga inaramidmo. Naimbag laengen a, ta saanko a pinagsasawan ni Adelfa. Ammok a kammalik daydiay, Auntie. Talaga a kammalim daydiay. Isu a sika ti pagsasawak. Agbalbaliwkan. No adda ti impaw-itda kenka, dimo isugal. Dimo ipasubo ti padam a tao. Naawatam? Nakitak a naggapu ni Mari Lucy ditoy balayyo itay, Auntie Minda. Nag-release-da kanon iti lending. Binayadanna kadi ti utangko? Wen, nalpasennakon. Binagbagaak pay itay a piman. Ay, husto laeng, Auntie. Tapno malawlawagan ti panunotna. Nasakitto pay ti panagkitana kaniak itay. Ti napateg ket nakaamiris, Auntie. Sapay la koma a, damagko ket insugalna gayam ti kuarta nga impaw-itmo. Wen ngarud, Auntie, isu met laeng ti istoria ni lakayna. Ay, piman met ni Lucy. Ngem pagyamanan latta, ta sinukatanna ti kuartam nga insugalna. Bareng agnakem metten daydiay a tao. Ne, inayadem met a nga irikep ti ridaw, Lucy. Agburburek ti darak iti daydiay a baket. Asino manen aya ti kaungetmo? Daydiay a Minda, a. Binayadak la ngaruden ti utangko. Nagadu pay laeng nga ibagbagana. Apay, ania aya ti imbagbagana? Saandakto pay a pinagsasawan ni Mari Adelfa a kasdiay. Ania ngamin aya ti imbagana? Ay, basta, nagadu ti saona kaniak. No sinermonandaka, saan koma met nga agsakit ti nakemmo, a, baket? Asino ti saan a masakitan no kasdiay laeng? Amangan no na-stress met ni Auntie Minda iti kauurayna iti bayad a ginastosmo. Isu a kasta a napudot ti ulona. No ania ti ibagbagada, dikan sumungbat, baket. Denggem laengen, ta ammom met. Basolmo met laeng no apay a napudot ti uloda kenka. Ay, lakay. Maudi koman dayta, baket. Diak kayaten a maulit manen dayta nga issue. Wen, lakay, first and last daydiay. Diakon kayat a manayonan pay ti utangko iti lending. Ay, nawaw! Liklikam ti agaramid iti maikaniwas. Nangruna no ammo met a pakairubbuan ti padam a tao. Narigrigatto ngamin no sikanto ti sidirenna. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Pasensiakan, anakko. Ay, nawaw. Awan met ti basolyo kaniak, Nana Estela. Ay, siak ngaruden ti mabain kenka. Kasano met ngamin, nagtangken ti ulo ni Tatam Midol. Isu pay ketdin ti mangisungsong ken ni lakaymo iti bisio. Awan ti basolyo, Nana. Dikay madanagan ta saankay a kagura. Ay, uray ania a kinaistrikto pay ti aramidek ken ni Tatam. Awan, talaga a natangken ti ulo daydiay a lakay. Ti diak pay kayat, ikalinteganna ti dakes nga aramidda. Amangan kano no mangabakda iti milyones, ta adda kano ngarud premio kadagidiay nga arak no matsambaanda. Kasta met laeng ti kuna ni lakayko, Nana. Isu nga agul-ulimekak laengen no kasta nga agawid a nabartek. Urayenda siguro a nga adda riknaenda sada agnakem. Ita man pay, baket. Ti ania manen? Ita man pay a dika nagunget. Ay, nawaw. Uray ungtanka, awanto met lat mapasamak. Nangamongka metten a. Aramidem ti kayatmo. Dayta ket ti kayatko kenka, baket. Nalakaka a kasarsarita. Ngem no agsakitka, awan ti bibiangko. Saan a siak ti pagparikutem, a? Ania ka la ketdi metten, baket? Saanak nga agsakit. Amangan ketdi kunak no makatsambakami ken ni Tata Milol. Ania ti matsambaanyo? Ti grand prize, a. Mabiit laeng, ta ipakitak kenka ti prueba nga adda manen mammartek a nangabak iti lugan. Mabiit laeng, a. Agingga ita, namnamaenyo met a mangabakkayo? Ania't ammotayo ngay? Amangan no isu ti bumaknangantayo, baket. Dika madanagan. No mangabakkami, addanto bingaymo. Ay, diak ammo kenka, Rolando. Hello, Nanang. Sika kadi dayta, Pasita, anakko? Wen, Nanang. Nabati ni Rolando ti cellphone-na. Sadino ti ayan dayta a Rolando ket rabiin? Diak ammo, Nanang. Rimmuar ket saan a nagpakpakada. Ania? Naumaak metten a mangbagbaga kenkuana. Isu a binaybay-ak lattan. Lakay metten. Ammonan ti husto ken saan. Ania ngaminen ti masapulyo, Nanang? Agabroaden ni manangyo Silvia, ket awan kaduak ditoy balay. No okay laeng koma kenka ket agnaedak koma pay dita balayyo. Agsakitakto ketdi no awan ti kaduak ditoy balay. Ay, nawaw. Okay laeng kaniak, Nanang. Umaykayo latta, tapno makitayo met laeng ti ar-aramiden ti anakyo, Nanang. I-text-yo no kaano tapno ammok met. Immawag ni Nanang itay awanka, lakay. Oh, ania't imbagana? Agnaed kano ditoy balay. Ania? Ay, nawaw. Apay a kasta ti reaksionmo? Kasla dimo met kayat nga agnaed ni nanangmo ditoy balay? Ay, saan a kasta, baket. Ania ngarud ngay? Awan met ketdi. Ngem, apay met nga immannugotka nga agnaed ditoy balay? Matuloy kano ngarud ti panagabroad ni Manang Silvia. Awan ti kaduana idiay balay. Wenno, adda kadi pagbutbutngam, isu a kasta ti reaksionmo? Ay, awan. Ania koma ti pagbutngak ngay no bilang ket nanangko dayta? Apay a dika pay la rummuar dita, Rolando? Rummuarkan a, ta agsasangotayo a mangan. Umunakayo a mangan. Ay, nawaw, umayka ketdin. Bay-am no dina kayat ti sumango, anakko. Umunata lattan. Manganto met a no mabisin. O sige, ramananyo man no naimas met laeng ti inlutok a pagsasangoantayo, Nanang. Ay na. Kamaudiananna, maramanak manen ti luto ti kakaisuna a manugangko. Adu ti innapoytayo, Nanang. Mangankay latta agingga a kayatyo. Adda papanak, Stella, baket. Ay, nawaw. Sadino manen ti papanam sika, Midol? Iti ayan dagiti kumparek, a. Kitaem a, amangan no ayabam manen ni Rolando. Agbainka met ken ni misisna, a. Saan nga iti ayan ni Rolando ti papanak. Siguraduem laeng, ta adda met laeng ni nanangda dita. No kasta, adda ni Mare Vilma dita. Wen, ket ti damagko, dita kano metten nga agnaed. Aya? Agannadka laeng, a. Amangan no isu ti maranaam dita balayda. Istrikto daydiay tapno ammom laeng. Nasapan sa met manen ni Rolando iti gardenyo, anakko? Wen a, ta ammona nga addakayo, Nanang. Amangan kunak no nakaamiris metten. Saantay a sigurado. Ngamin, saan met a kasta idi awankayo pay ditoy balay. Dayta agbartek ti ar-aramidenda idi ken ni Tata Midol. Inton ma-hangover, saanen a tumulong iti trabaho. Ha? Padasenna laeng nga aramiden dayta kabayatan ti kaaddak ditoy. Talaga a makangeg dayta a tao. Aginggagaget manen a ta addakayo, Nanang. Kabutengnakayo. Talaga nga istriktoak no maipapan iti kakasta a banag, anakko. Ammo ni Rolando dayta, ta sipud pay ubbingda ket istriktoakon. Isu a sika, agbalinka met ngamin nga istrikto, tapno saan nga agpatangken ni lakaymo. Rummuarak pay, Nanang. Kasangsangpetmo laeng, rummuarka manen. Adda la mapanko saludsoden iti kumparek. Idiay? Dita laeng, Nanang. Dita kabangibang a barangay. Siguraduem laeng nga agawidka a dagus. Wen kadi, dikay madanagan. Agawidakto met la a dagus. Sika met gayam, Rolando. Adda ginatangko a pagsanguanta, Tata Midol. Ay, nawaw. Dayta ket ti kayatko kenka. Naimbag ta napanunotmo ti immay. Tallo a lawas sa met ta saanta a nag-chat. Siak koma ti mapan iti ayanyo. Ngem nadamagko nga adda kano ni nanangmo idiay. Adda nga agpayso, Tata. Ngem impilitko ti immay. Siakton ti makaammo nga agrason kenkuana. Ay, siak met ti makaammo nga agrason ken ni nanam nga Estela. Sige, rugianta ngaruden ti ag-chat, Tata. Sige, agtugawka ta mangalaak iti pulotanta. Rabiin, ngem di pay la agawid daydiay a Rolando. No sadino man ngatan a ti napananna. Ania ti imbagana kadakayo sakbay a pimmanaw, Nanang? Adda kano saludsodenna iti kumparena. Sigurado a nagdiretso iti ayan da Tata Midol, Nanang. Ania? Mabiit laeng ta awagak ni Nana Estela. Saludsodek no adda idiay. Hello, Nana Estela. Ay, naimbag a rabiim, nakkong. Adda manen ditoy ni lakaymo. Kunakto met, dita ti napananna. Itay pay alas 5 iti malem nga agsiasiatda. Ay, paawidek kadin. Uray bagaanyo nga agawiden, saanto met laeng nga agtungpal dayta, Nana. Sige, agpakadaakon. At least, ammomi ken ni Nanang a dita ti nagturonganna. Talaga nga ulbod daydiay a tao, a. No siak, Nanang, nairuamakon. Paunayen, masapul gayam manen a madisiplina daydiay a tao. Ay, naibusen ti pulotanta, Tata Midol. Ay, saan a parikut dayta, Rolando. Adu pay ti adobo a nabati iti kusina. Amangan no makaunget ni Nana Estela no iruaryo amin. Ay, apay koma nga agunget, ket siak met ti gimmatang. Gumatangta laengen iti chichirya dita tersena, Tata. Ay, nawaw, saan a, amangan kunak no dika manen agsubli. Ni Tata met. Urayennak ta mangiruarak iti pulotanta. Agawaanyo ngarud, Tata. Dika pumampanaw, a? Wen, basta agawaanyo met ngarud. Ania manen ti ar-aramidem, sika, Midol? Naibus ti pulotanmi ken ni Rolando, baket. Ket? Ay, nawaw, mangiruarak manen, a. Ay, unayka nalaklakayan. Imbes a bagbagaam ni Rolando, saan met, ta sika ketdi ti mangisungsong kenkuana iti bisio. Awan pay ngarud ti suertemi, baket. Nalipatam kadi ti mammartek a nangabak iti lugan? Tay nakitata iti Facebook. Agingga kadi ita ket namnamaem a mangabakka met? Ay, ania ti ammotayo ngay? Amangan no matsambaanmi met ti 1 million iti arak a gatangenmi. O di, Instant milyonaryo ta, baket. Ay na, Midol aya. Dimo man ammo ti lawlawatem. Mano a bote ti arak ti ininumyo, ngem agingga ita, awan pay met pangabakyo, uray piso la koma no isu. Ay, kontrolem met ti ngiwatmo, baket. Amangan no mangngeg ni Rolando ket agbuteng kenka. Nasaysayaat ketdi a, tapno agawid metten. Immawag ni baketna itay. Ay, uray pay agtawagda no dina kayat ti agawid. Adda ngarud maaramidanda. Naimbag a bigatmo, Pasita, anakko. Kasta met kadakayo, Nanang. Ni Rolando ngay, saan pay a nakariing? Saan a nagawid idi rabii, Nanang. Ay, nawaw. Naturog iti nagiinumanda? Nalabit a kasta, Nanang. Amangan no nabartekda manen ken ni Tata Midol. Ay, talaga a daydiay a tao. Tangken ulo ngarud, Nanang. Agawid laeng talaga a pagsasawak. Di la agbain met kenka nga asawana. Ni Rolando pay ti kunayo, Nanang. Awan ti babain daydiay kaniak. Ay, nawaw. Nasayaat met ta nagawidkan, loko. Ay, nawaw. Addakayo met gayam dita, Nanang. Sadino ti nagturogam? Iti nagiinumanyo met laeng? Wen, Nanang. Iti ayan da Tata Midol. Saan met siguro a dakes ti agbartek, Nanang. Sa maysa, sayang ngamin ti oportunidad. Oportunidad? Wen, diyo kadi nakita ti viral a post iti Facebook? Adda kano nangabak iti lugan. Ania't ammotayo ngay? Amangan no matsambaanmi met ti 1 million a premio. Dayta ti paglaingam, ti agrason. Oportunidad met a sasawem dita. Ala, agpelleska ta sumurotka ken baketmo idiay garden. Ni, aginanaak pay met a, Nanang. Diak kabaelan ti agtrabaho no kastoy laeng. Kundinongka, inton kuan dika agtrabaho. Ay, saan a mabalin ti kasta. Ala, agpelleska ta sumurotta ken baketmo. Kaduaenka, ta amangan no sabali manen ti pagturongam. Ammom nga adu ti trabahoyo, ta arak pay laeng ti napanmo sinangsangaw. Agawaem ti magna, ania't orasen? Diak kabaelan ti agtrabaho, Nanang. Maul-ulawak. Ammom met gayam a dimo kabaelan ti agtrabaho no adda ti hangover-mo, agbartekka pay laeng. Kasano ngarud no kellaat a matumbaak idiay ket maitugtogak, di awanen. Ay, agulimekka man dita. Saan a siak ti irasrasonam. Agawaam ketdi ti magna, ta isu pay ti maitulongta ken baketmo. Ni Nanang met. Talaga kadi nga awan asiyo kaniak? No kasta laeng ti aramidmo, saanak a maasian kenka. Kitaenyo ni Rolando, Nanang. Kasla kakaasi nga agtrabtrabaho. Ay, nawaw. Apay koma a maasianka kenkuana? Marigatan payen a mangingato iti gabion, Nanang. Anusanna a? Asino ngamin ti nangibaga nga agbartek? Imbag laengen a ta addakayo. At least, agbuteng ni lakayko. No siak laeng, saan a mabalin ti kasta kaniak. Saanko ida a pinadakkel nga iresponsable. Sabagay met ketdi a, Nanang. Ni, diak metten makita ti asawak, Nanang. Ay, nawaw. Awan metten nga agpayso. Na, sadino ngayen ti nagturonganna? Ay, aguraykayo. Isu sa met diay nakatugaw idiay puon ti kayo. Ay, nawaw. Saan pay a nalpas ti ar-aramidenna ngem aginana ketdin. Rolando! Umayka man ditoy! Asino ti nangibaga kenka a mabalinmo ti aginana, ha? Talaga a diak kabaelan ti agtrabaho ita, Nanang. Ay, nawaw. Agbartekka, saka agrason a dimo kabaelan ti agtrabaho? Nanang. Pangngaasim a, saan a siak ti pagpungpungtotem, Rolando. Ha? Gapu ta nasingpet ni baketmo, kasta ti ar-aramidem? Dinak met bukkawan a kasta a, Nanang. Lakayakon. Uray lakayka no kasta ti aramidmo. Disiplinaenka talaga. Ha? Dayta inum ti ammom. Inton agsakitka, dakami met laeng ti kaasi. Ay, nawawka! Saanen a maulit, nanang. Last daytoyen. Promise. Agsiatta manen, Rolando. Paspay laeng, tata. Ay, nawaw. Ita man pay. Isardengkon ti panagin-inumko. Saanta pay a nangabak iti 1 million. Diakon namnamaen a matsambaanta ti 1 million a premio, tata. Ha? Diak kayat ti maungtan. Isu nga agsingsingpetakon. Dakayo, isardengyo metten ti panagin-inumyo. Iti kasta, awan pagsakitan ti ulo ni Nana Estela. Husto ni Nanang. No adda ibagada, dumngegtayo. Ta no agsakittayo, datayo met laeng ti kaasi. Ay, nawaw! No bagbagaandaka ti kapamiliam, dumngegka. Agyamanka pay ketdi, ta adda ti pamiliam a mangilinteg iti biddut nga aramidmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania ti kunam nga ibagam, Nardo, lakay? Masapul nga ag-general cleaning tayo manen, ta ne, matutudo manen. Imbagam kadi ti planom kadagiti padam nga opisial? Wen, one representative per household. Ibagayo kadagiti kalugaran a tapno ammoda, lakay. Kaano ti schedule ti general cleaning aya? Inton Sabado, baket. No kasta ngarud, ag-announce kayo tapno ammoda. Tapno dida masdaaw inton Sabado. Wen, baket. Tumulongkanto met laeng. Ay, wen gayam, adda kadi maited a gunggona dagiti agdalus? Adda, ngem dimo ipakpakaammo nga adda maited, ta makita no asino ti naayat a tumulong. Adda man wenno awan ti gunggona a maited kadakuada. Nasabatko ni Kapitan ita dalan ita, ket naibagana nga adda kano maangay a general cleaning inton Sabado. One representative per household kano. Ne, mayat a no kasta. Nabayag manen piman nga awan nagdalus. Ket, asino ngay ti maki-general cleaning kadata, lakay? Sika latta koma a. Ammom met nga adda trabaho. Adda ngata itedda a gunggona dagiti agdalus? Dayta ti diak ammo. Adda koma met a tapno saan a sayang ti bannog. Kasano koma a sayang ti bannog ket para met iti pagimbagan ti entero a barangay dayta a general cleaning? Maymayat latta a no adda met itedda a kuarta, lakay, tapno ganado met a datao nga agdalus. Ay, nawaw. Madi ti kasta, baket. Adda man ken awan itedda, makidaluska latta tapno awan riri. Pudno kadi, Nana Tikleng? Ay, nawaw. Ti ania, Loida? Kompleto met a. Pudno kadi nga agdalustayo manen? Wen, inton Sabado. Ania ngay ti kunada, Nana? Adda kadi itedda a gungonatayo nga agdalus? Kas koma iti kuarta wenno groceries? Awan met imbaga ni Kapitan. No kasta, awan gayam itedda? Dayta ti diak sigurado. Mabainak met nga agsaludsod. Saludsodek ngarud ni Evelyn tapno ammok no adda ngata wenno awan. Wen, isu laengen ti pagsaludsodam. Asawana ni Kapitan, isu a sigurado nga updated daydiay. Ania ti gagaram, Mare Loida? Adda koma kayatko a saludsoden kenka maipapan iti general cleaning inton Sabado, Mare Evelyn. Ania dayta, Mare? Adda kadi gunggona dagiti agdalus? Ania? No adda ti ited ti barangay a gunggona dagiti agdalus tapno ammomi met koma. Ay, diak sigurado no adda wenno awan. Urayentayo ti ibagada a. Ay, nawaw. Apay ngay? Dapat sinaludsodmo koma ni lakaymo. Ay, kua. Awan met ti nadakdakamatna. Kayatna a sawen dayta, saan a sigurado no adda ti payout mi. Amangan no free service manen ti panagdalusmi. Adda man wenno awan, maymayat latta no tumulongtayo, ta para met laeng dayta iti pagimbagantayo a bumarangay, Mare. Makitanto man, Mare. Umaykanto a, Mare, tapno adda kaduami nga agdalus. Ania ti kunam, baket? Immay ni Loida ditoy balay itay? Wen, lakay. Immayna sinaludsod no adda kano ti payout dagiti agdalus. Ay, nawaw. Ania ngay ti insungbatmo kenkuana? Diak sigurado, kunak a. Saan pay a nalpas ti dalustayo ngem payout a dagus ti salsaludsodenna met. Ammo pay man iti daydiay a babai, lakay. Sala aggaget no adda maawatna a kuarta. Dayta ti diak kayat kadagiti dadduma a kalugaran. Masapul nga adda maawatda sada tumulong. Isu nga husto laeng a saantay nga imbagbaga ti maipapan iti payout, lakay. Wen a, tapno makita no asino dagiti adda pusona a tumulong nga uray awan maited a gunggonada. Bareng agbaliw ti kapanunotan daydiay a Loida ket makidalusto met laeng. Ania't orasen, baket? Ag-alas 7 a. Nagpartak ti oras a. Agrubbuatta ngaruden. Agsaganaka metten. Damagko ket alas 8 nga agrugi ti panagdalusyo. Wen. Imbatik ti maysa a kumpay ta isu ti aramatem. Mangalakanto iti cleaning tools mo. Okay. Makitanto man no gumagetak, lakay. Ay, nawaw. Makidaluska a, tapno adda met representative tayo. Kasano no dika makidalus ket labasanda laeng ti paraangan? Di datanto laengen ti karuruot ti arubayanna. No mayat ti riknak inton madamdama, mapanakto. Danagmon aya. Dakayo met gayam dayta, Nana Tikleng. Nakasaganaka kadin, Loida? Agrubbuattan tapno saanta a maladaw. Ay, kua, Nana. Pasensia, ngem saanak a makidalus. Ay, nawaw. Apay ngay? Madmadi ngamin ti riknak, Nana. Nasakit ti ulok. Ken mariknak a maul-ulawak. Diak kabaelan ti agdalus no kastoy laeng, Nana. Sayang met. Wen ngarud, Nana. Nairana pay met a panagdadalus ita. Agpatuloyak ngarud no dika mapan. O, sige, Nana. Agan-annadkayo met idiay. No saludsodennakto ni Kapitan, ibagayo a madi ti riknak. Wen, inakong. Naimbag kunam ta nakalusotak. Uto-uto met gayam dayta a Nana Tikleng. Agrubbuatakon, lakay. Ti attendance sheet. Adda ditoy bagko. Siguraduam a mailista amin dagiti tumulong tapno ammomi no asino ti ag-payout. Wen, lakay, siak ti makaammo. No saludsodendak, ibagam kadagiti kabarangayantayo nga adda meetingmi ita. Tulongankayto latta no malpas ti meetingmi. Siakon ti mangipalawag kadakuada, lakay. Siguradoak a maawatanda dayta. Naimbag a bigatyo, Nana Tikling. Kasta met kenka, Evelyn. Ti kaarubayo ngay, Nana? Saan nga immay? Saan kadi a makidalus? Ni Loida kadi ti dakdakamatem? Wen, Nana. Ay, saan a makaumay ni Loida ta madi kano ti riknana. Ania? Diak ammo no pudno a masakit daydiay wenno rasonna laeng. Amangan no nadismaya ta awan ti payout a maawatyo. Narigat ti agsasao, ngem ammok a dayta met laeng ti maysa a makagapu. Sangkadamagna ngamin no adda ti payout a maawat dagiti agdalus. Unayen dayta a kaarubayo, Nana. Sala aggaget no adda ti kuarta a maited. Adtoy ti listaan dagiti nakidalus, lakay. Ay, nawaw. Daytoy laeng? Wen, lakay. Kagudua laeng ti attendance sheet ti nasuratan. Bassitkayo met gayam a nagdalus. Adu ngarud ti saan nga immay, lakay. Agraman ni Mari Loida, awan met laeng. Unayen. No naibaga siguro nga adda payout dagiti agdalus, sigurado a napunno ti attendance sheet-yo. Amangan kunak no back to back pay. Di bali a, lakay, nalpas met ti trabahomi. Isuna laeng ta nag-overtime kami piman. Ay, anian ti kasta nga ugalida. Dida pampanunoten a para met laeng ti pagimbagantayo amin. Bay-am ida, lakay. Choice da dayta. Ti napateg, adda latta met piman dagiti naayat a timmulong. Dagiti laeng nakalista iti dayta nga attendance sheet ti deserving a makaawat iti payout, lakay. Ay wen, dayta a listaan nga agpayso ti pagibasaranmi no asino ti ag-payout. Kunak man no nakidaluska, Loida, baket? Saanak a natuloy, lakay. Ay, nawaw. Apay ngay piman? Madi ti riknak isu a naturogak laengen. Asino ngay ti representative tayo no kasta laeng? Nalpas metten ti dalus. Wen a, ngem nag-overtime da kano met itay. Kaaw-awidda laeng. Ay, ket talaga a kasta a. Nakababain met ken ni Kapitan. Asino ngay koma ti banbannogen dagita a tattao? Isu met laeng nga awan ti payout. Dayta payout met ti adda dita utekmo. No kakasta a banag, mangtedda koma met iti payout, ta saan met a nalaka ti agdalus. Rupat payout ka talaga. Kumusta ngay, lakay? Adda kadin ti payout dagiti nakidalus? Addan, baket. Kontakem dagiti kalugarantayo a nakidalus, ta mapanda alaen ti payout da. Kaano ken sadinno, lakay? Idiay barangay hall lattan. Alas 8 ti agsapa inton bigat. O sige, kontakek ngarud ida. Wen, baket. Dagiti nagdalus laeng a, ta isuda ti adda iti masters list ti barangay. Amangan no inton madamdama, adda manen agpilpila dita a saan a nakidalus. Siak ti makaammo, lakay. Agkapeka pay, Evelyn. Agyamanak la unay, nana. Ania ngaminen ti kunam itay? Adda ti payout mi? Wen, nana. Ay, nawaw. Payout itay? Payout dagiti nagaget a nakidalus, nana. Ay, nawaw. Adda met gayam ti payout. Adda, nana. Naisekreto laeng tapno makita no asino dagiti sipupuso a tumulong. Alas 8 inton bigat ti payout, nana. Idiay barangay hall met laeng. Adtoyen ti impagatangmo, Robin, lakay. Awatem, ta adda pay papanak. Ay, nawaw. Kasla agdardaraska met, baket. Nakitak ngamin nga adu ti nakapila idiay barangay hall. Okay. Amangan kunak no pagsayaatan daydiay, lakay. Amangan no pagsayaatan ti pilpilaanda. Dimon padpadasen ti mapan makipila idiay, baket. Ipadasko laeng met ti makipila. Amangan no kuarta ti pilpilaanda idiay, lakay. No awan ti imbagada kenka, dika mapmapan. Nakababain met. Amangan no nalipatanda laeng nga imbaga kaniak. Didakan ta mapanak idiay barangay hall. Kitaem pay ti innapoy nga ilutlutok. Amangan no makset. Naa, kitaem no asino ti nakapila, lakay. Idiay? Tay nakabado iti nalabbaga. Ay, nawaw. Ni met Loida daydiay. Apay a nakipila idiay? Diak man ammo. Awan met naganna iti masters list. Nakitana siguro dagiti tattao a nakapila, isu nga immay met. Unayen dayta a babai. No pagsayaatan, alisto. Ngem no adda maaramid, maysa met a mapukpukaw. Kasaritak kadi, lakay? Saanen. Bay-am ta agpila dita. Agunget dayta a no awan ti maawatna, lakay. Dakaminto ti agsarita, baket. Saan a mabalin ti kasta nga ar-aramidenna. Unfair met piman kadagiti kabarangayantayo a nagaget ken alisto a tumultulong. Mano ngay ti naawatmo, Nana Tikleng? 2,500. Isu pay a maigatang iti bagas. Naimbagkayo pay. Adda naawatyo. Siak, pulos. Sayang laeng ti orasko a nakipilpila. Awan kano met naganko iti masters list. Talaga nga awan a, ta dika met nakidalus. Huh? Dida met ngamin imbaga nga adda gayam ti payout. No ibagada nga adda, tumulongka ngata? Ay, ket siempre a. Kuarta dayta, nana. No kasta, masapul nga adda ti kasukat ti bannogmo. Ay, ket siempre a, nana. Ni Kapitan man laengen ti kasaritak. Ania ti ar-aramidem ditoy opisinak? Apay ngay a kasdiay, Kapitan? Saorkayo met? Ay, nawaw. Saor? Apay met a naibagam a saorkami? Adda gayam ti payout a maawat dagiti agdalus, ngem diyo met imbagbaga. Wen a, ta dita a maammuan no asino dagiti rupat payout. Ammom kadi, nasayang laeng ti orasko a nagpilpila itay. Napabainanak pay iti sangoanan dagiti staffyo, ta awan kano ti naganko iti listaan. Talaga nga awan ti naganmo iti listaan. Ngamin, saanka met a nakidalus. Ay, basolyo a no apay a saanak a nakidalus. Inlimedyo ngamin nga adda payout, Kapitan. Dimo ipadlaw a payout laeng ti pagalistuam, sika Loida. Saan a nasayaat ti kasta. Siak pay laeng ti pabasolem. Naibagbaga met kadakayo nga adda general cleaning tayo. No saankayo nga immay, choice-yo metten dayta. Saankay a piliten, ngem pangngaasiyo ta dikay agreklamo no awan ti naganyo iti listaan dagiti ag-payout. Ay, sayang laeng ti orasko a nakipilpila, lakay. Kunakto met kenka, dika mapan makipila. Maysa met dayta nga Evelyn. Adda gayam ti payout ket inlimedna pay laeng met. Agtalnakan, baket, nalpasen dayta. Ania pay laeng ti isyum? Sayang ngarud diay 2,500. No nakidaluska koma, di adda koma met payout-mo. Diak ngarud ammo nga adda gayam ti kasdiay. No ammok laeng, di nakidalusak koma metten. Dayta ket, masapul nga adda bayadyo sakay aggunay. Isu siguro nga inlimed ni Kapitan ti maipapan iti payout a, tapno makita no asino dagiti adda pusona a tumulong iti barangay. Ay, maasarak a talaga. Agbainka man met. Sika pay laeng ti adu ti reklamona, ket sika la ngaruden ti saan a nakidalus. Maysaka met a rupat payout. Masapul nga adda payout, saka aggaget. Ay, nawaw ti ugali a kasta. Ay, nawaw! Adda man wenno awan ti ited ti barangay, no kabaelantayo met ti tumulong, tumulongtayo latta. Nangruna no para met laeng iti pagimbagantayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniyurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Adda kano ti ayuda nga ited ti sikat a vlogger inton umay a lawas, Mari Julie. Aya? Wen, ngem masapul nga adda ti sticker mo tapno makaawatka. Adda met message da iti group chat tayo a content creators. Ay, nawaw, pangalaantayo ngay iti sticker, Mare? Adda kano iwarasda idiay sentro no bigat, Mare. Data ti mapan mangala iti stub para iti barangay tayo. Ay, wen a, Mare. Kayatko dayta. Masapsapata inton bigat, iti kasta ket adu ti maalata, Mare. Mapan met laeng dagiti padata a content creators. Ah? Ay, wen a. Libre ko naman. Nakunam pay, Mare. Nangina ngata ti magatgatang ita. Ay, talaga, a. Sige ngarud, Mare. Dagasennakto ngarud idiay balay, a. Wen, Mare, basta agsaganaka. Alas 6 iti agsapa ket agrubbuattan. Narigat ti maibusan iti sticker, Mare. Agrubbuatakon, Abel, lakay. Ay, no. Bigbigatan. Sadino ti papanam? Agpasentrokami kadagiti padak a content creators ita. Mapankami mangala iti sticker tapno makaramantayo met ditoy barangaytayo. Sticker ti? Sticker ti sikat a vlogger a. Isu kano ti maipakita no adda iwarasda nga ayuda ditoy barangaytayo. Aya? Wen, isu a mapankami tapno adda man met maawattayo. Kitaenyo manen ti ikastayo a mangiwaras a. Amangan no daytanto manen nga sticker ti pagrugian ti saan a pagkikinnaawatan, baket. Depende latta met a. Agrubbuatakon, ta masapul a masapakami. Narigat ti maibusan. Oh, idulinyo dagitoy nga sticker, Nanang. Lima dayta. Diyo pukpukawen, a? An-anuek met dagitoy nga sticker? Sticker met ti vlogger daytoy. Talaga nga sticker ti vlogger dayta, Nanang. Daytanto ti ipilayo no adda mangiwaras iti ayuda inton Martes. Ay, nawaw. Agasem man ti lima nga sticker, Julie. Diyo pay kayat? Adunto ti maawatyo nga ayuda. Amangan no adda ti saan a makaawat. Adda pay nabati nga sticker ditoy. Isu ti iwarasmi ken Mari Rosa inton madamdama. Nakababain met laeng no lima ti awatek idiay. Ay na, basta. No ania ti imbagak, isu ti aramidenyo, Nanang. Nagngina ngata ti magatgatang ita. Masapul nga agdiskartetayo met a. Libre dayta, kunam man. No kayatmo, di sikan ti makipila. Ay, saan a mabalin, Nanang. Nakababain met iti daydiay a vlogger a no makitana a nakapilaak idiay. No ania ti imbagak, isu lattan ti aramidenyo. Kumusta, Mare Rosa? Naiwarasmo kadin dagiti sticker? Wen, Mare, naibusen. Sika ngay? Uray siak, Mare. Naibus metten ti sticker nga adda kaniak. Dakkel ti maitultulongtayo a content creators ditoy barangaytayo. Nakunam pay, Mare. No saan a gapu kadatayo a content creators, awan maawat dagita nga ayuda. Isu a rumbeng laeng nga irespetodatayo. Ay, wen a, saan a mabalin a labas-labasandatayo laeng dita. Kitaek man no irespetonak dagiti tattao nga inikkak iti sticker. Agselfieta man ketdi gayam, Mare. Tapno adda man met ipostko iti Facebookko. Masapul a maammuan dagiti kabarangayantayo ti tulong nga ar-aramidentayo para kadakuada. Ania ngata diay sticker a nadamagko, Kulasa, baket? Ania nga sticker manen dayta, Puldo, lakay? Sticker kano ti sikat a vlogger. No husto ti nangngegko, ket daydiay kano nga sticker ti maipila, ta isu ti pagbasaranda no asino ti maikkan iti ayuda. Awan pay met intedda kadatayo. Anusanta ti aguray, baket. Bareng addanto met iwarasda ta apektadota met iti bagyo. Asino aya ti agiwarwaras? Dagiti content creators kano met. Da Rosa ken Julie ti napan nangala iti sticker para iti barangaytayo. Ala, urayenta ngarud, lakay. Amangan no addanto met iwarasda. Sadino ti naggapuanyo, Nana Kulasa? Idiay sentro, Basang. Adda la napanko ginatang. Ay, wen gayam, pudno kadi diay nadamagmi? Adda kano met iwarwarasyo nga sticker ti vlogger? Ay wen, sticker ti claim stub no adda ti umayda iwaras nga ayuda, Nana. Inwarasyo kadin? Nalpasen a. Ania? Ay, nawaw. Idi pay maysa nga aldaw nga nangiwaraskami, Nana. Awanen ti sticker nga iniggamanmi ta naiwaras met aminen. Ay, kasta gayam. Wen, Nana. Dakami a content creators ti nangitalkanda iti sticker. Ngamin, ammoda a dakkel ti maitultulongmi ditoy barangaytayo. Ay, ket nasayaat dayta. Tapno adda met maramanan dagiti kabarangayan. Ay, wen a, nakunayo pay, Nana. Kumusta ngay, Nanang? Lima kadi met laeng ti naalam nga ayuda? Maysa laeng. Ay, nawaw. Apay ngay, ket lima nga sticker met ti intedko nga ipilayo. Intedko iti dadduma diay uppat nga sticker. Ay, nawaw. Apay met a kasta ngay? Isu ngarud a lima ti intedko kadakayo. Tapno maramanan met ti dadduma, a. Ay, wen gayam, adda nangngegko a sayangguseng maipapan kadakayo. Ania a sayangguseng, Nanang? Nakalaslastogkayo kano met a content creators ditoy barangaytayo. Kunam lan asinokayo kano nga agsasao. Alistokayo kano pay no ayuda ti saritaan. Naa, asino ti nangibaga iti kasta, Nanang? Isu ti nangngegko a pagsasaritaanda kabayatan ti panagpilami itay. Dimo nangngeg a ta busy kayo met nga agpaspasikat iti sango itay. Ay, nawaw. Apay met a kasta ngay? Nalipatandan sa metten dagita a kabarangayan a no saan a gapu kadakami, awan ayuda a maawatda manipud iti daydiay a vlogger. Makitam dayta a panagsasao. Ket pudno met, Nanang, iti panagkunayo kadi, ket adda maawatyo nga ayuda no awan kami a content creator? Ania? Ania diay kunam nga ibaga, Mari Julie? Adda kano met agwarwaras a damag maipapan kadatayo a content creators, Mare. Ay, nawaw. Ania kano manen dayta? Nakalaslastogtayo kano. Ania? Dayta ti pagsasaritaanda idi kalman, kabayatan ti panagpilada. Naglokon dagita a tattao. Dida ngarud agpampanunot. Amangan met no maysa ni Nana Kulasa dita. Dayta ti diak ammo, Mare. Diakon sinaludsod ta ammok nga agunget ni Nanang. Kasaritakto man daydiay a Nana Kulasa. Wen man, ammoam man no asino dagita a kontrabida ta pagsasawak man ida. Ha? Awanan bain dagita a tattao. Isuda la ngaruden ti nairanud, kastada pay. Nangalaanda met iti kasta a laingda. Sadino ti papanam, Rosa? Awan bibiangmo. Ay, nawaw. Dimo ibaga nga iti ayan ni Nana Kulasa ti papanam. Ania koma ita kenka no mapanak idiay? Saan nga amin a mangngegyo ket masapul a tutupanyo. Ay, saan a mabalin ti kasta kadakami. Ammok ti maipapan iti daydiay nga isyu. Ket no para kaniak, pudno met ngamin. Ania? No agsasaokayo, ket kasla asinokayo a kangangatoan. Nasayaat kadi ti kasta nga ugali ti maysa a self-proclaimed content creator? No asino man dagita a sumanao, makitada a talaga. Dimo nakita diay post ni Jaime a kaanakan ni Nana Kulasa? Ania ti impostna? Adda ti nangi-leak iti group chatyo a content creators. Agasem man ti kasdiay a panagsasaoyo ken Kumarem Julie. Sigurado a maysa met daydiay a Nana Kulasa. Inton sumaruno, dikay sumanao, Nana. Ay, nawaw. Ania ngay ti basolko kenka, Rosa? Ammok a, maysakayo met a nariri. Ay, dika maawatan. Agpadakayo iti kaanakam. Saankay laeng a naikkan iti sticker, nagadu metten a saoyo. Ay, dika agsao iti kasta. Ta ammok nga awan basolko kenka. Bagbagaanyo diay kaanakanyo a nalaing nga agpost. Diak ammo ta post nga ibagbagam. Imposiblekayo met a. No adda man ti mangngegyo a reklamo maipapan iti dayta nga ayuda, kas kada sticker, pagsasaritaanyo iti nasayaat, ta amangan no adda met nagkuranganyo. Ken maysa, aniat pagpupudotam aya, ket dagiti am-ammoyo laeng met ti inikkanyo? Naa. No agsasaokayo, ket kasla personal a naggapu kadakayo ti ayuda, uray ammoyo nga sponsored met. Ay na, diak ammon ti aramidek, Mare. Ay, uray siak ngarud, Mare. Adu metten ti agpo-post maipapan kadatayo a content creators. Self-proclaim kunkunada payen. No agsasao dagita a tattao, ket kasla awan naramananda. Ay, talaga a barangay dagiti nariri ti barangaytayo, Mare. Nakunam pay. Isuda la ngaruden ti natulongan, nagadu pay a saoda. Ti diak kayat, naipost ti pagsasaritaantayo iti group chattayo. Naimensionak payen iti Facebook post iti daydiay a Jaime. Nakababain ngarud. Gapu iti daydiay nga sticker, datayo metten ti bida iti social media. Nakunam pay, Mare. No ammok la a kasta ti mapasamak, binukodantay latta koman. Awanen, dagiti kalugarantayo met a content creators ti starring ditoy lugartayo ita, baket. Wen a, ta adu met ngamin ti madi a saoda. Mano laeng ti followers da, ngem apaw, nakalaslastogdan. Uray iti Facebook, sikatda met laeng. Pudno sa met ti agwarwara sa damag. Sigurado dayta. Isu nga uyawen ida dagiti kalugarantayo, ta nangato la unay ti purruada. Uray no masabatko ida dita dalan, dida ammo ti aglisi, masapul nga isuda ti mailisian. Content creators da kano ngarud. Dakkel ti maitultulongda kadatayo isu a kasta. Dimmakkelen ti uloda. Rosa, i-delete mo man ti impost mo iti Facebook mo. Saan a mabalin, Abel. Ay, nawaw. Agpadakayo ken Kumarem Julie. Ania ngarud ti kayat dagita a tattao? Agul-ulimekkami? Dakayo ti ayan ti biddut. Isu a rumbeng laeng nga agpakumbabakayo. Saan a mabalin ti kasta kadakami. Nasayaat ngarud ti kasta a galad ti maysa a content creator. Saankami nga agunget no ammo laeng dagita a tattao ti pagluglugaranda. Ay, nawaw. No inaramidyo laeng koma ti husto, no inwanasyo dagiti nga sticker kadagiti agkasapulan, ken no dikay koma nangisawang iti makapasair, awan makagapu nga apaendakayo. Talaga laeng ketdi a naisyu dagiti kalugarantayo. Makaammokay man laengen. Di bale a, ta dakayo met ti maibabain, saan met a siak. Ania ti masapulmo, Marilena? Awan met ketdi, Mari Kulasa. Kayatko laeng ti umay makitambay ditoy balayyo. Ay, nawaw. Apay met, Mare? Ditoyak pay ta napudot ti ulo ti anakko. Sigurado a siakto manen ti pagpupudotanna daydiay. Ni Julie, Mare? Wen, agparikutda ngarud ta isuda ti starring iti Facebook. Ket no adda kano met impostda? Wen a, ta idi naipostda, bimmalesda. Nagadu met ti impostda iti Facebookda. Ti ammoda siguro a ket kanunongan dagiti kalugarantayo. Dayta laeng nga agpayso a, Mare. Maymayat koma no nagpakumbabada. Nakunam pay, Mare, ngem awan, ta high pride da met. Mano laeng ti followers da iti Facebook, ngem nay, nakalaslastogdan. Nangato ti panagkitada iti bagbagida, ken dida akseptaren ti biddutda. Ay, diakon ammo no ania ti aramidek, Mare. Maistresakon iti mapaspasamak. Uray siak ngarud, Mare. No kasta a makitkitadak dagiti kalugarantayo, kasla katkatawaanda ti liklikudak. Agraman followers ta, Mare. Apektado metten. Ay, wen ngarud, Mare. Kasano ngata daytoyen? Diak met ammo no kasano, Mare. Kasta unayen ti bainko. Mare, ania ngata no agtrabahota laengen iti adayo? Ay, wen ania? Awagak ti am-ammok idiay Manila. No adda hiring idiay, agpa-Manilatan. Diak laeng sigurado a no palubosannak ni lakayko, Mare. No siak, talaga nga agpa-Manilaak, Mare. Nagadu ti kalugarantayo a gumurguran kaniak. Agraman pada a content creator, kumontrada metten. Immawag ti kasinsinko nga agtrabtrabaho idiay Manila, Nanang. Ay, nawaw. Ania ti imbagana kenka? Adda kano hiring idiay. Ania? Sumurotak kenkuana, ta agtrabahoakon idiay. Ay, nawaw. Apay met a Manila a dagus? Nakababain ngaminen ditoy lugartayo, Nanang. Madi ti panagkita dagiti tattao kaniak. Sika a no ania ti desisionmo. Saan met a mabalin a lapdanka. No saan koma ngamin a kasdiay ti inaramidyo ken Rosa, di mayat koma, awan koma ti parikutyo ita. Ania diay nadamagko, Mare? Nagpa-Manila kano met ni Julie nga anakmo? Wen, Mare Kulasa, idiay kano metten ti pagtrabahuanna. Kunak man no dina kayat idiay. Napilitan laeng daydiay, Mare. Kasta unay ngamin ti bainna iti mapaspasamak ditoy lugartayo. Adda met la ngamin basolda. No apay ngamin a dida nagpakumbaba. Dayta ngarud, Mare. Narigatda a mabagaan isu a dayta, mailawlaw-andan. Mala, bareng pagnakmannan ti kasta a napasamak, Mare. Sapay la koma a, Mare. Sapay la koma ta mapanunotna ti biddutna tapno saanen a maulit pay. Ay, nawaw. Ania ti kunam, Rosa, baket? Mapanak iti ayan ti kasinsinko. Apay idiay? Idiayak pay laeng a makipurdia, a. Asino ngaruden ti kaduak nga agtrabaho idiay garden? Mangteddanka pay laeng, a. Nagpa-Manila metten ni Mari Julie. Saan met a mabalin a mabatiak ditoy, a. Nauman ti lapayagko iti dayta nga issue. Dakayo met laeng ti nangaramid iti pakaibabainanyo. Ita, pumanawkayo a dua ditoy lugartayo? Wen a, ta nakababain ngarud. Nakapagdesisionakon, ket saanen nga agbaliw dayta, lakay. No kayatmo, di idiayta lattan nga agnaed. Sika laeng. No siak, agbatiak ditoy, ta ditoy met ti ayan ti gardenko. Ay, nawaw! No ammom a sika ti adda biddut wenno kammalina, dikan agsao pay. Dimon tutupan dagiti mangngegmo, ta amangan no sika pay ti mabainan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.